tunne oli just, kui põhimõtteliselt on mäng läbi ja ma võtsin point kaardid välja ja tahtsin anda Abbottile nii palju minuteid kui vähegi võimalik. Täitsa halb asja hakkas juhtuma, et vaid 3-3-3-seid ja me ei saanud vaba viskeid sisse ja seal oli üks palli kaotus veel vahepeal. Ja, aga ütleme, noh, treeneri pakk selles mõttes, treener riskis liiga palju, mida ei tohiks finaalis võib-olla teha. 38 minutit oli ikkagi mäng meie kontrolli all ja noh, mõtlen, et siin õnnefaktor võib igas playoff seerias on väike õnnefaktor, et juhtus just nii ka, et nad vaid just 3-3 too hetkeks, et ta oli mänguks valmis ja noh, ütleme väiksed sellised nüansid kaitses nagu praktiselt ideaali lähedaselt töötasid, et selge on see ju, et kuskilt nad ikka punkte saavad, aga sealt, kus me ei tahtnud, et nad saaks, nad üldjuhul ei saanud ka, et aga ma ei saa seda välja öelda, et aga noh, võtlen, et praegu on nagu see meeleolu veitsa kehva võitu selle viimase minuti pärast, et tegelikult me tegime üpris solidse mängu. Et selge on see, et vastane ka kohaneb ja teeb väikseid muudatusi mängu käigus, et aga ütleme, kuni seal viimase hetkeni vist seal kordagi ei läinud seal 5-6 punkti peale, 38 minutit või isegi 39 minutit olime stabiilselt 10-ga ja rohkem peal, et kõik oli lihtsalt, mõtlen see, endal juba tundus ka, et kõik on korras, et asjad nagu toimisid, jah.